Somuyaga bwa matanga sechisemo chia tombe me county ya Nyamira ni gabara yabo babiri muno bakugikiria amangana yobo kurumya yagendrete meye county ya Nyamira asimono bagebeire bakweneke mnani gobarachi kugendera kubwatirana kweneke amagendero namono kumubule murayibwense kweneke ngo bachorare abawaziri abarachi kwikirania emirimo eremia roboti yorwa senchira yobo ikirana Abarai aoni go baikirana somuyaga bwa matanga yoko moenia Peter Orina oyore mumromu abo Daniel Orina mu Clark Bay County ya Nyamira umuyaga korekana sensemo ya tombe imeye County ya Nyamira gokwana chinga kiechoni go maseneta bwe County ya Nyamira okongo mugeni abaga kugikeria ubo kurumyo ubogendrete kwene kiwa imeye County yo koirera ogotereniwa ko mu Clark yo Daniel Orina Gotu anyonta ba mindonge nyonga tu alikuwa gajeruya assembly headquarters chibe essentially chiatanire chibe 50 million totoro ichise chichie Gokwana chinga kiechoni obigamugani omuraibense Dr. William Samoei Ruto kweneke abunango chorare abarai abaronge asebirogo byo waziri nabayigogo keya umubaro bw'abawaziri Ilikuwa iliondolewa sasa wacha achague cabinet ambaye inaonyesha na sura ya Kenya Ukichukua PS kutoka Mombasa, chukua waziri kutoka Kisii. Ukichukua Masai kama PS, chukua Mjaluo kama waziri. Thaddeus Nyabaro oyore omokonyi bomonogeria sebunge County ya Nyamira nigagania okubwatirana kwa ba MCA eri wekirania magendero. Yagarando segedechira ko kolega asitubwata ina mago. Ama mana yugo nyomba ya rasiri. Wali babwede ngo yurumugirango gukwana Sokoro yane no arenga iga abantu bose nabamo tusabirane nabantu amuroje tokora gebyara ndoli ko baraga bulimo amaboso naro akinye into batubwete ibabuwa de chiro biji ba kurumire kinyingi n'injarere nyingi kirabo igire ko mubwate bigotiga ubwatokera abande kibeso Chinga kiechoni go MCA we godiari go manyambega gisesa abaga kwenekia bunamba gendrete go ikirania mireme ya se County ya Nyamira anene obwagachi bwe stadium na mono kugania okubwatirana Sisi kama viongozi tuachore tu na ndo tuna go defend ebintu binde nge stadium ya manga ya gaje tu tigeigo gosoma na wake tumalize hiyo vitu fanya nini ifunguliwe hata hiyo vitu wananchi wanateta mambo ya barabara kumada seke mainekere toro tutoba amache tura madogo china bitari toro sipa uso kama to mtu anaanza kwa mtu kusa bere hiyo tushirikiane mambo ya manga stadium tunashirikiana Abaraya boni go bayigo bamugania omo senator okongo mugeni go ikirana sebi karobie bunge eriyo kumanya aliagenderete natari go kwana mangana iyo bolimo ta ukwanesa matanguka ukorero tanya gojo nonyendi mogeshota so amari amanyenga ki assembly yakorera Igota kungacho burukania abantu kero omuntu ate amuna abantu abagambere bakada bebisi burangeti omona gabana egentonkeri nere tigaru Nairobi ate karansa ate bega amura akore buya egere kubwatira namo torosi Nyamira yeito ebe buya kubwatwa nyora mbiyamone family kore na kubwatikana nemerobero yekegori ya Genzi yokorobekana bori tkoria ankemeye County ya Nyamira ni gabasabu baganiriye ko bwatesiwa ase okorabuna amaunchiri abere okorekana imeye County ya Nyamira inero kwa birobi ngimangi taraerera njo kuchakira na stadi mwende ndeke haro taraera that's what we are asking as youth nani ndo watu wonde mahanga mana kana yomorembe yabone gorumo na biashara itogo ya choreya twakohere twakuninga nota tuyeri gozeto Nigo omo MCA we godi ya Kemera James Matinga baga kugania basabu okokorokorobekana ko morembe abori tkoria ankyo eriyo kurwanira obwene nobosibole bwabo Enye yeka kuboria kene tuligotigwa yabana wandiga tubasabere ande mambi kibakogenda bayigori mubakwanire mubatebi mbabasa gutumeka bube iko siasa no soereime omuntu namanyete ko mushimiwo geto nabwata gatuka segete umubisoro manya ko batebinga minyoko Ngo reporter ya Ndizi TV Eriatriane Evelyn Osero Biamano omoriki